Tshela ke mphulaphula Zibonele FM nathi namhlanje ndinayo igesi ke naye Zolisa Mfincane uthi ngujolo umphakomo ngeba ndiyagqitha xa ngikwazi yabona lento uzazichaza ke kakhulu ngabanzi ngokwakhe ubhuti ke uZolisa uyazalwa pha ke elusikisiki Eastern Cape mhlawumbe yabana bakhaya andazi une-album ke ayikhuphe ngo-2020 esithi nxa sisemthandazweni. I just want to know a bit about it uba xa sisemthandazweni what happens but wamathetha thuba ndikwamkele ndikubulise Zibonele FM. Ndiyabulisa ngegama likaJesu, ndiyabulisa kubalaleli abamamele, ndiyabulisa nakuwe ngegama likaYesu. Amen. Amen. Senditshilo ke ndathi ungubhuti Zolisa so asinawuphinda ke siye apho bhuti wam uza kum uthi happy girl. There's something that I want to share with the listeners Zibonele FM. Kunale album yam endiyikhuphe ngo-2020 titled as Nxa Sisemthandazweni. Take me to it. Okay. The album Xasisemthandazweni ndiyenze ngo-2020 phango 2019 ndithe umani buya kuthandaza enkonzweni emfihlakalo. Okay. Because silwana uphethe zonke izixhobo zokulwa thina singabazalwane akho nto siyiphethe. Hayi angathi ndihlabelele ingoma ethi umthandazo unamandla masikhuleka ngokholwa angathi le mpiwe ngapha nangapha Jesus kwabe sikuthiwa kumZolisa into zonqoba ngayo ngumthandazo kodwa ngithatha inkonzo yokuzila ukudla empilweni yami ndayithatha ke inkonzo yokuzila ukudla ndayistudio imali xa ndifika khona ndihlala nolutata uyiproducer yami naye uthi uvelelwe ingoma enje thina hayi Nkosi yami confirmation. All right. So tell me what motivates you in uyazibhalela mhlawumbi okanye ungaba because naxa emsa kwezindawo mna andiyithandi artist because there's a difference between an artist and a worshipper of God. So what are you? Are you an artist okanye are you a worshipper of God? And the worship of God is a Nguluthixo ngendumiso. Ngendumiso ndinguluthixo ngendumiso empilweni yami because lithi iBhayibheli uPaul noSilas babevalelwe but bahlabela ingqondo zavuleka so nami kwelixesha ndinqula uThixo ngendumiso uhlumlilo kaThixo Nkosi. I must say that ndiva kamnandi when in such a time as this because sigcwelelwe zi-artists abantu abakhukhumala endlini kaThixo babe forgetting that even the voice is of God and it's from God. So I love it when you say ba udumisa uThixo, you are a worshipper of God because nyani ungayezikonzweni zethu sigcwelele zi-artists but abanquli bakaThixo abekho because abanquli ngaba bantu who goes into the closet and pray about it. But you know what, even sawuzakwenza show but you pray about it. Ingaba mhlambe uyazibhalela okanye uyabhalelwa uba uyazibhalela ingoma kuwe ifika njani uthi omnye endleleni apha studio uthi happy girl I had an accident. By the accident uThixo wavusa indumiso kum. That's how I write songs nge-experience yam yokuzukisa uThixo. Ingaba mhlawumbe wena kukho umuntu okuphathela ngetray okanye uThixo uthetha nawe? Sisepikele uthetha nami uNkulunkulu because ngo-2005 babethe ugqirha ngeke ngiphinde ngikwazi uhamba bathe ugqirha ngizahlala kwilitshe ubomi bami bonke Nkosi yami but ubawo wandiphilisa kwelo xesha because ugqirha babethe ndine-TB meningitis. I-TB meningitis ke sasinye ke isifo ke esaziwe emhlabeni wonke ukuthi xa sikufumene uyahamba emhlabeni but uNkulunkulu wenza ukuthi bandiphile. Yiloo nto ndisithi nxa sisemthandazweni yabo yiloo nto ndithi xa sisemthandazweni mna into zami yomculo zifika ngamanye amaxesha ndilele uNkulunkulu andinikeza ingoma okanye ndihleli nje ndizihambela ikhona ingoma ethi have a testimony I am a testimony nayo endayinikwa nguNkulunkulu so yenzeka njalo into apha kum. All right. So did you maybe encounter any challenges before you even release ithini imicela mngeni mhlawumbe ngabani nayo nani okanye hayi imacamza nje namba kamanzi? Iba khona imicelimngeni but ngokukabawo kuba sisemthandazweni siyanqoba kuba sisemthandazweni siyanqoba. All right. Ingaba mhlawumbi ungathetha uthini kubaphulaphuli who are still wanna release albums and they seem like hey there's no way, so what can you tell them in motivating them but you know what you can do this? Okay, kubantu abafuna ubhala ingoma abahleli endlini umuntu athi akaboni into uThixo khona yabo beka ithemba lakho kuNkulunkulu nguye ozokuvulela indlela because utshilo ezwini lakho wathi ayena indlela neqiniso. Cela sithekise. Ethe insimbi yesine kuZibonele FM ku 98.2 sisikelelwe
ungcwele Mntambo ndim lowo hlala nayo ke mphulaphula ntshileke ndathi apha phakathi kwam sihleli naye ke Zolisa Mfincane esichazela ke kabanzi benisagqibele kwinto ethi ke imcelamngeni wayithetha fine. So now ndiza kunika ke ngoku a minute of you selling yourself kubaphulaphuli. Umhlawumbi ndizawubuza uba ingaba mhlawumbi if you are being invited enkonzweni kuthiwa uzosibless that you come and grace them, and if you are doing that ingaba abaphulaphuli baza kufumana apha bathe epikel ndinomdla manova lobhuti ehlabelela, because what I love about you is that you are different, you are unique from other artists, because uthi wena you had something awugqirha bakuxelela yona, and sometimes we cannot blame them ogqirha because they are doing their jobs, but above ogqirha there is a God of grace obona apho thina singaboni khona futhi owenza thina apho singenokwenza khona. Ingakethi iBhayibhile our God is able to do exceedingly abundantly and above all that we can think. Konke nje sicinga uThixo wena uyakwenza ngapha koko. Umphulaphuli uthi happy girl ndiyamfuna manobhuti akazongrace apha enkonzweni, azongrace emtshatweni, azongrace mhlawumbi kwi-birthday. Abaphulaphuli bakufumana phi? Ndiyafumaneka ngane na WhatsApp uyandifumana inumber phone zam zithi 078 24 54381 078 zinumber phone zam zika-WhatsApp yandifumana. Mhlawumbi una-Facebook okanye umanager? Yeah, ndinayo Facebook nemanager yam yonke into ifuna. Ku-Facebook ngubani? Mna? Yes. Levite Zolisa Mfincane ku-Facebook. All right. Yeah. I believe that you're sincere. Yeah, sincere, yeah. Mandukunikele 2 minutes. Yeah. Khawumotivate abaphulaphuli bam. What can you tell them? Njengozamkanje apha e-studio ndifuna beqheke ingqondo besithi labhuti as much as behlabelela but kunento ayithethileyo empilweni yami. Phulaphula usendlini uThepikele, I'm about to give up, everything is just falling apart, there's just no direction, but thina sithi ngoku there is a God of grace. What can you tell them at home? Banganathemba, abanye balahlekelwe lithemba. uNkulunkulu esezulwini uyakubona ukukhala kwethu, abe seyithumela ingelosi emhlabeni. Uyajonga ukuthi ngobani abakhalayo futhi bakhala ngantoni. Athumela ingelosi emhlabeni ukuthi ingelosi zizothatha ukukhala kwethu, but asisuke zithathe nje ukukhala kwethu zisosula inyembezi zibe sezibuyisela impendulo kuThixo egameni likaYesu. So umuntu ohleli pha ekhaya mhlawumbe ongaziboni ukuthi uyapi ngobomi bakhe, ndiyamthembisa ukuthi kulona unyaka ngonyaka lona wesibusiso, ngonyaka wezinto lona ngonyaka wezinto ezizokwenzeka, izinto umuntu angazicingelanga ukuthi zingenzeka, lona ngonyaka ukuthi kuvuleleke ithuba lemisebenzi, kuvuleleke ithuba lokuthi abantu mabaphangele, kuvuleleke ithuba lokuthi abantu mababuyele esikolweni, abantu abalahlekelwe izinto zabo, lona ngonyaka okubuyiswa kwezinto zabo ngegama likaYesu. Nkosi kakhulu. All right. Are you a serving person okanye uzezakabaculi bathi ways of church and okay, yeah. Ngifuna umuntu ophithizelayo. Bandengqali nawo manje kumfuthi imfundo ezikhatha nemqondo namzalwane wakho. Ngoba abanye bahlabelela nyani bengena leaders. Bengenabantu where we can go and account of them ngempilo zabo. Yeah. Okay, ndiyakhonza kwibandla laseFriend Gospel Church eMfuleni. Umfundisi wami uTata uSquad waseMfuleni. Yeah. Siyabulela bhuti wami ngexesha lakho. Thank you so much. Always the door is open. Okay, Nkosi kakhulu. All right. Phulaphula Zibonele FM bingwekela uBhutsolisa masimkhuphe ngengoma kwamna sendibaleka ndihamba sikhawulela ke unondaba walapha ekhaya kuZibonele FM ku98.2 kule nkqubo ethi ke ebukhoneni bakhe kodwa ke mandifunda bambalwa sibaleke ke siye pha kunondaba walapha ekhaya. Muthi pha ke molo happy ke amhlele nawo mama ndiphangele from mama ka Emihle and uInhle Fibaza sisedolph happy izanhle nawe unisekelela ke ngomamzondi SIP 021 3618962 bhuti nisahleli naye nobufuna uphosa amazwi enkuthazo lonto ufuna uyithetha kubhuti ndisahleli naye ke khulula Phulaphula Zibonele FM kungekudalanga nje basijonge ke abanye babhala bathi asikayi kulo but by faith siyalibona elolizwe siyakulo agqithe athi enywebeni kwakamsinya. Nkosi yami silindelwe ekhaya ezulwini. Masifunda abaphulaphuli babhala bathini.
uthi phake uBrenda happy girl ubhuti angatyhafi man happy girl ubhuti angatyhafi man siyambongela ngomvulo wakhe akukho lula tibengekho lula kubhuti kodwa ke siyambulela ubawo ngoba ke sibona etestify engqina uThixo ukuthi wenzile nguBrenda ke lo semfuleni Nkosi wethu Brenda siyabulela athi molo mama uMtambo siyaphila kuwo mansihleli nawe ngunathi manxayile ndisedutywa mna iyaba idolophu ulushiya ubuhle bendalo thinikhona mama ndihleli nawe ngosikakhulu uMonica Nzwana upha kwalanga thi mama uMtambo ndihleli nawe ansaba olusuka ecaleni kukabawo noba isimo singavumi kodwa soze ndamka kuye ndinguMonica Nzwane nsezone 18 ndiphesha pha kwalanga thi hayi ebiza ndihleli nawe sisindi kukholwa uThixo uza ngesiqu somntu ebantwini Nkosi ngawe nakubhuti siyabulela usiphe amandla kakhulu nakule nkqubo yakho sifumana ukomelela ngendlela esisimanga ngisisanda sobalisa eduli eFilipi manje ngasemolo ndihleli nawe Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe ngunonyameko side B okay thini khona sisikelelwe ndihleli nawe ngucobisa Chizana enkanini ndiyabulela masishonge ngapha Thini uthi wow sisepikele ndiyamazi ubhuti Zolisa Mfincane ndimbonile apho kuye uThixo unamandla makaqine ubhuti afunge angajiki ndihlala naye mna apha eBhadeli emfuleni siyabulela Thibiza molo ndihleli nawe qha ndiyaqiqanjelwa inhloko nomzimba wonke enkosi ke ngumakhumalo etsoma ukwazi umamela ubomi bakho busheke busafana ngegama lika Yesu ithi iBhayibhile by his stripes we were healed asiphili ngoku kodwa saphiliswa oh God thini kusinalo ngqunqa ndikumamele manje ngase ndiyabulela ndihleli nawe njongisto dilapha eJoburg ngumani nomaphelo eTolbati athi ke umfundisi ukula uzondwa ndiyabulela family athi ke siyabulisa manje ngase sihleli nawe apha eSite Happyza ndiyabulela 0213618962 Timolomolo manje ngase nikhona ndihleli nawe enqubeni ndilinde ngomonde ke ngubabalwa mtikatiki upha elowa masibulele thi manje ngase ndiyaphila man kule nkqubo yakho ndihleli nawe ke Nkosi yami thi manje ngase ndiyaphila kule nkqubo yakho ndihleli nawe uThixo ukukhulise elizwini womelele ngubheni Crayfontein olastin upha eFase 6 inkosikazi ndihleli nawe namdase nokumamele ngomonde nguAlakhe Site C eSite B ko youth enkosi manditsho ke sithi family yami yonke yapha kwaNyangweni utata amongikhokhele enkonzweni umpostile uNyangweni nomama kwakhe nomyenam bathi ke sikhona manje ngasesihleli nawe bapha ke eDanoni Power of Faith Family Church ndiyabulela kakhulu mphulaphula ziko labantu manibaleke